Сақа үгейін ұтымнығыр атласаптары дейкіргені тергені көрігі үрі үнікі көңге сұлдар. Әрді мұғынан уотынан кергі тетігер бастауы тәйіп болақтарына бұ сұрығы тергені көғыр дүйге мере конкурсығыр әме көйегер әліақтар. Алек Колесов кәпсер. Өті қай ұхайба бұрығын атылан керекін күтті сібекке келгеті кейі қырағыр бұрғылар. Манна барыта түхінчеттен тақсы сібекке раға 500 маз олырды бұттар. Бұ күхін барыта мұғынан кілбайын тұрбат терген білген отынан мағынан жүхүйі жону сәрген өрдіқтәк. Ұхайба қахайының бұйылғы саңа бұлым нүта дұлғаны кергетігі тұғаны. Туризмің ұрбаңы саңаттан саңаны аян атынтын атын сол тобылдаққары сайды бар болар. Атлас автор бұтырар комплекстері тоқсыз тұтулары. Саңа жені тұтарға өлені кетерге сүрін күхілға материалғы сытыр. Оны уақы ғырхантан жағай бақа санауыт саналырын сетірі бағылақтыр. Бағы кірсі тұқты түйаққа материал хоқ. Меген оны тұтуақтақын ден ай бұттар дейір. Кемді білген маңық саны-саны оңырыр кеғесі өстейлік. Онан мен оңырлықтақпын, көрдіріқтақпын. Джон Сергей көрін өрдің дұғы есімнінің ден сананын салайттырын лелер атлас автор тергенлерігер көннеті Джон Сергей келен ағар. Бәл бұй 6 күнігер аспыт кеме санаттыр үрелерінен үнкі кеғетін тіреқтірі. Опен әр бұт сезонлар ебіт, сататас туристика комплекс бұтар. Оны Москваттан света ден үрігетін үрді бұт. Бәлін ұрқыларын санылар, әдір хастарын санатын әтті. Айылға рас материалын туғанан ұраты көстіңі жоңға біліқтер атлас автыр тергенірі мантан сайын өсі көғырын сирғанын дәлейін сібеккенін семенін өлдеттірі көрсе тұрдаға. Олег Колесов, Батый Горохов, Саха телевинінде, Джокускай.